ókkol, añárar boro báiyain, bóinain, gura báiyain ókkol, beggúnor motorfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te foila cúrute hoito mone hoódde ze añárar báiyain ókkol, murubbi sáb ókkol, añárar bóinain, ontora, onora ekkán thaim diyére, endilla goromot, endilla weather or mazé aiyére, añára hodún maincór loi dola óito aiccé de, añára beca beci cúkuriya. Toi ehón añárar ekkán nam óiye Arakan Rohingya National Council. Ibá kiyólla bana giyé, ki goijjum, hoódde onorá buzí faijjó buli acá gorí. Toi añára aijja 13wa manúic, United Kingdom, UK ttu, America ttu, Canada ttu, Sweden ttu, Germany ttu, New Zealand ttu, Norway ttu, endilla manúic ókkol aiccí. Ibá onorá dehódde yián ekkán óiye de, tonzim ibá añára 2 bosór foijjonto kucíc goijjí. Kiyólla onorá hoi faro, añára tonzim UK r mazé asé, Germany t asé, USA t asé, ín beggún asé. Kiyólla ere community asé de. Ham añára yián gorí, montor, beggún ekkán hoódde ki? Uggwá collective voice. Collective voice, collective leadership. Añárar koumor hálot dinottú dine bodoli zargói. Aijja 2007 ottú cúru gorí sailé, ehón fán, aijja foijjonto 10 lak manúic e kemor mazé asé. Toi yiánor mazé añárattu zeén zeén international level or mazé ham gorí, ín gorí zaiyum. Ar oinno ze torika ókkol asé, international law r bútore torika beggún añára use gorí, añárar zobinot, añárar wotonot añára beggún zaiyum. Incállah, añára hámaka zaiyum. Kiyólla ibár mazé añára gorí dere kiyóre basic goijjí hoódde yián. Osol koumor hamor mazé commitment, ekkán diki sacrifice, commitment, sacrifice, kurbani táka foribó. Ekkán koumor ekhlasor sáte ham gorí fara foribó. Ekkán diki koumor ekkán dorod táka foribó. Yiánore añára base gorí, beca beci manúic báiyain ókkol baáttu, decór bútorottú asé, endilla manúic ókkol añára giya gorí, añára aró muúntu expand goijjum. Ene kemot asé, onorá muúntu dekíba, bout manúic ókkol aibó, añára endilla ekkán ham goijjum de. Yián buzíba de ki, añára baáre tákiyaré, hono Londonot tákiyaré, Germany t tákiyaré, Americat táki, onorár forai félai de, endilla deki uggwá tonzim banai muthe ham goijjum de na. Main hotá óiye de, onorá loi añára loi mili, keén gorí decót zai faijjum. Onorá zedún goró, inor mazé añára support goríballa, inor mazé ekkán añára bol diballa, onoráttu kessú furanot táki fare, inor mazé añára ki furai faijjum. Yián óiye de ek lombor. Toi dui lombor hotá óiye de, ere añárar bútore bout dikká giya ókkol asé. Onek kiyar loi añára ulda no goijjum, zibban no diyum, ín dikóttu félai diyum añára. Endilla gorí añára incállah ham gorí zaiyum. Incállah, añára zodi ekkán zodi wotonor adore, wotonor za foribó de yián, aijja añárar meçi, añárar zobin, kiyólla añára beggún yián gorí, añárar meçi giyói de, añárar gór nai de, añárar zaga nai de, kiyólla gorí óiye, ki loi goijjé, onorá keén gorí goijjé, ín hoi faro. Ehón aijja asé de, Arkan Army, añárar maa boin báiyain ókkolore 1.5 lak foijjonto durai diyé. Kiyólla durai diyé? Keén gorí durai diyé? Toi añára yó uggwá insán, añára uggwá second largest community Arkanor mazé. Toi añárattu zobin asé, añárattu culture asé, añára aijja 3 million manúic asé worldwide. Toi incállah mozbutor sáte añára zodi ekhlasor sáte ar diki koumor dorod loi añára zodi Allar waste torika beggún loi ham goille añára incállah zai faijjum buli acá gorí. Onorá beggún añárar fúañti sáte faiba buli acá gorí. Añárar bútore beggún ekku billa. Añára London tákileyó, añárar din, añárar lou, añára ze meçittú aiccí, e meçir uore 24 gónta añára monot gorí de. Aijja yiánolla buli onorá añára aiccí de. Añára ere ai no failleyó, Saudi halotot aijja dinor bútore furedde, boledde, ín beggún onoráre buzáibolla aiccí de. Añárattu onorá bade honikka nai. Añárar báiyain boinain beggún añára uggwá, ek zobinor dóri uggwá koum. Lou uggwá, lou zattot uggwá, hámaká añárar hók fa foribó, beggúne incállah, fúañti, ador, cóñrore ador gorí, borore respect goijjum. Ezzon loi ezzon ador muhábbot gorí, incállah ham gorí zaiyum. Añárar hók zendilla lage, yián añárar loi fara foribó. Añárar hók añára no loile honikka añárar gorí no dibo, bái ókkol. Duniyar maze ehón zar hók tattú lowa fore. Yián deki, incállah, international law r bútore duniyar maze ze kanun asé, inor bútore añára ham gorí, añára hók añára loiyum. Beggúnor motorottu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.